yathu yayikulu Karonga Sosora namba 9 apititsa kale nkhani imeneyi ku area 30 ku polisi ni cholinga choti atifufuzire kumeneku kuti uthenga umenewu bodza limeneli magwero ake ndi woti andi cholinga chake ndi chiyani. Akuti inuyo mwagerukira Kalonga Sosora namba 9 zimenezi ndizoona nanga zabwera bwanji nanga munthuyo wazilenga kuti? Ine choyamba ndiyamike kwambiri kuti Karonga Sosora namba 9 pamodzi ndi mfumukazi anali pano kudzatiyendera banja la Kaomba ndi nduna zimene zimagwira ntchito nda mfumu Akaomba, ndipo tinakambirana nkhani zolimbikitsa ubale komanso ntchito tikuwunikirana m'malo amene ifeyo ndi ntchito yomwe tingachite kutitsa patsogolo uchewa wathu, kotero kuti tinayamika kwambiri ndipo ndife okondwa kwambiri cholimbikitsa ubale wathu. Andi ngati kuli banja mfumu imene ili ndi chikondi ndi yokondwera ndi utsogoleri wa Karonga Sosora namba 9 ndife amene kuno ndifuna nditsimikizire Karonga ndi banja lawo ku Salima kuti ifeyo ngati banja la Kaomba komanso mafumu akuno ku Kasungu tipereka sapoti yayikulu kwambiri ku ufumu wa Karonga. Ndiyamike chauta na malenga chifukwa cha ntchito imene wayamba kale kugwira Karonga wathu. Pali pano ambiri mafumu achichewa kuno ku Kasungu banyamuka kale baonana naye akuyenda naye, chinthu chokondweretsa kwambiri, ndipo ndi khumbo langa kuti mfumu iliyonse yachichewa m'Malawi muno ikhale ndi mtima wogonja komanso kutumikira kukhala naye kuthandizana naye Karonga kuti uchewa upite patsogolo. Koma bodza lonena kuti Akaomba wachoka pambuyo pa Karonga ni mwiko umenewo, ni chipongwe. Ku Zambia Gawaundi ndi mfumu yathu, ndi m'bale wathu, koma ikamafika ku nkhani ya mwambo ya chitukuko zochitachita kunali kofunikira ndi kofunikira kudzakhala kofunikira kuti ife achewa mafumu kunoku ku Malawi tichikhale mwambo wathu tiyamba chaka chino makhambako. Kwa anthu amene akuchita zimenezi kaya amene wachita zimenezi ndipo tiziti ndi bodza popeza mwakana, mumtani munthu ameneyi? Modza ndaneneramu ndiyamike kwambiri Karonga mfumu yathu kuti achita kale report ku area 30 ku polisi. Ameneyu awunikidwe bwino, adziwike, komanso awulule amene bampatsa ganyo amene bantumayo. Sitifuna munthu wosokoneza uchewa wathu ayi, ndiye lamulo ligwire ntchito. And ndipemphe again mafumu athu, ise mafumu achichewa mpachibale kwambiripo, tisakhale ndi mtima odererana, mtima wodanitsa, mtima wa madyera ayi. Tiye tikhale ndi chikondi pawina ndi mnzace, titumikirane bwino, tipatsane ulemu bwino, tipereke ulemu kwa m'bale wathu Karonga Sosora namba 9, tipereke ulemu kwa Gawaundi ku Zambia.
kwa pamount cha Firundu kurowa Shireko lipo ubale watu kuma wamkulu pachewa fumu yaikulu pachewa amene anatitsogolera ochokera ku Congo ubwera kunoku ndikaronga andikaronga wotsirika karonga namba 8 uyu alipoyo ndi banja lochokera ku pere limenelo ena aife ngati abale ache ngati aphwake ngati adzukulu ake tinachoka kokale kumankhamba kudzobwera kuno tinachoka kokale kusalima kudzobwera kuno koma chitamkomera chauta na malenga kuti pa nthawi ino pa 22 Novemba chaka chathachi wakubere limenelo mnu wacho karongawo amene anakhalako abwera poyera tiyeni timchite support mwachikondi udzikonda iyayi anatigawira dera mmene tikhalamo ifeyo tiyendetse ntchito yofumu koma tiziyang'ana kumankhamba kumene mkulu wathu alili kumene kholo la mtundu wathu lilili tipereke ulemu monga amene ena mafumu a mitundu inayi amachita ulemu kwa atsogoleri wawo pa mtundu. Nkutheka mafumu ena kapena anthu ena amene makamaka achewa anaganiza zoti mmene akawomba apitira uku ifenso tsopano tibwerera mbuyo sititsatiranso kalonga sosola namba 9 mwalangiza zotani? Ine ndauze mafumu amenewo ngati chimngati ni chilakolako chomatenga ndalama ku anthu chimanga ku anthu ng'ombe ku anthu kambuzi ku anthu kuti muworoke apo pita ku Zambia please lekani wamkulu wanu aliko kuno mpatseni ulemu kuno. Nanga chiwawena atamva kuti inu monga bodza limeneli kuti inu mwapita kwa Gawaundi mwabweza motani? Tikayang'ana kumene tachoka history yathu ni maulendo opita kumene kuku ndi ambiri timasonkhadi katundu kupita kumeneko koma kuti mupite kwa Karonga Gawaundi kukafosa kudzako naye akudandaula kwambiri katundu amene timasonkha kuno safika kudzaiya ngati alipo amene mafika ndi wochepa kwambiri ndalama zimapita kumeneko nzochepa kwambiri. Tikuchita chinyengo kwa anthu athu tikuchita chinyengo kwa Karonga Gawaundi. Mabodza amenewa akhoza kubwezeretsa bwanji chitukuko mmene anthu akuchitira zimenezi? Mukuganiza chitukuko chikhoza kubwerera mbuyo motani? Chitukuko chikubwerera mbuyo chifukwa choti anthu amene amayenda opita ku Katete ndi wochepa ndi atsogoleri okha achinyamata achimayi ndi ena anthu ambiri mwayi woti nkukatenga ugawo alibe mwayi woti nkuphunzira kupititsa patsogolo chikhalidwe chathu alibe andi umu ndineneramu ambiri awiwo akungoberedwa katundu monga mmene ichikhaliramu. Tiye tikhale ndi chisoni ndi anthu athu amene tikutsogolerawo talimbikitswa panga chitukuko konkuno pamodzi komanso mogwirizana mitundu ina imene tinayo kuno timakhumbira chathu mmene achitira achingoni achiyawo achiromwe achitumbuka amapanga uno